guys, so uh, in this video, some of you guys were asking me about my diagnosis story. I guess I'll start with the symptoms that popped up. When I was about 19, 20, um, I started gaining weight really rapidly, blew out my knees and my back, and my joints were killing me because it was just so much weight way too fast. And I was eating really well, really clean, and working out like 2 hours a day, 5 days a week. So there was no rhyme or reason for it, which was insanely frustrating. Everything made me tired. Like going to the grocery store exhausted me. Going to lunch with a friend, like I had to come home and I was done for the day. It was like I had run a marathon or something. I was exhausted. Going to the gym, like I was wiped out. Like it was basically all I could do that day. You know what I mean? And then I also lost my eyesight. And what I say by that is like not like it completely went black, but like it blurred out. So it's like if you were this close to me, I wouldn't be able to make out your facial features, and if you were far away, forget it. Like you were a blur to me, which was really scary for me because I've had 20/20 vision my whole life. So to just have that go so quickly was really, really frightening. But yeah, so originally because of the weight gain, I thought that it had to do with my thyroid. So I went to my primary care physician and we got blood work done, and my cortisol levels were like through the roof. Which makes sense now because my diabetes is really stress sensitive. He even co-founded the organization Beyond Type 1 to educate people about the disease. He starred in the juvenile diabetes awareness commercial. So, if you have diabetes, you're not alone. And if you don't, you can learn more and help by calling the Juvenile Diabetes Research Foundation. And last year, on the 13 year anniversary of his diagnosis, he shared this lengthy post with an important message to his fans. He shared this before and after pic of him and wrote, quote, 13 years ago today, I was diagnosed with type 1 diabetes. The picture on the left is me a few weeks after my diagnosis, barely 100 pounds after having lost so much weight from my blood sugar being so high before going to the doctor where I would find out I was diabetic. On the right is me now, happy and healthy, prioritizing my physical health, working out and eating healthy, and keeping my blood sugar in check. He went on to thank his family and friends for supporting him and helping him get through the challenging times. But now Nick is opening up about the terrifying course of events that led to him getting his formal diagnosis. Si, ta frustrante ku tur dia mi tin ku prek mi mes, pero si mi no hasié i mi kuida, mi por fayesé. Si, mi tambe tin gana di kome kos dushi tur ora, pero esei por masha de bes en kuando. Dikon? Paso ami tambe ta un diabétiko ku mester kuida pa no pèrdè man, dede, pia, mi bista. No, mi no por ni ku prótesis na rudia. Suku den sanger no tin distinshon ni di rasa, ni di koló, ni di edat. Bo sa ku for di chikitu bo por wòrdu afektá? Fundashon Diabétiko Aruba. Presentá anochi pa Aiset i Nurien. Bon nochi, bon bini na otro edishon di Aruba Solidario. Mi nòmber ta Aiset. Anochi nos ta diskutiendo diabetes. Mi ke promé ku nos kuminsá deseá tur hende un felis dia di gratitut òf Thanksgiving, ku aki na Aruba tambe nos ta selebrá basta a menudo. Awe nos ta toka e tema di salú, un biaha mas, ya ku ainda ta luna blou, mihó konosí komo Blue November. Un luna kaminda mundu henter ta para ketu i ta konsientisá tokante e malesa diabetes, asina konosí aki na manera suku. Dia Mundial Diabetes ta dia 4 di novèmber i maske e situashon di pandemia a bin ku su retonan, esaki no a para, nos a sigui konsientisá tokante e malesa króniko aki. Un kondishon ku ta pone nos para ketu i pensa tin biaha riba e parti mas kruel di e malesa, manera por a tende den nos introdukshon, kosnan manera pèrdè bista òf pèrdè un parti di pianan, etc. E tópiko aki nos ta bai papia awe ku Fundashon Diabetes Aruba i manera ku semper tur anochi nos ke introdusí mi kolega Norian. Bon nochi. Bon nochi, Aisat, kon ta bai ku bo? Un felis anochi na tur esnan ku ta mirando nos. Awe un otro dia, otro edishon di Aruba Solidario, unda ku nos ke eksponé trabou ku fundashon ta hasi, eduká i ekipá boso. Awe, maske ku kisas bo no por tin diabetes, ta importante si pa kuida bo salú. Manera ku tur hende i sigur ku un tópiko serka di nos kurason, e ta importante pa nos habri wowo, habri orea i habri nos kurason pa siña di e ekspertonan ku nos a invitá den e edishon di awe, edishon number 21 kaba. Asina mes, awe nos tin huntu ku nos Fundashon Diabetes, manera ku nos a bisa. Anto nos ta kuminsá ku introdusí dòkter Charlene Vis, ku alaves ta presidente di Fundashon Diabetes Aruba. Konta nos un poko di dòkter Vis mes, unda dòkter a studia, hòbinan, famia, tambe kon e oportunidat a presentá pa forma parti di Fundashon Diabetes Aruba. Bueno, bon nochi, danki pa e oportunidat. Ja, eigenlijk mi ta dòkter di kas, pero promé ku mi a bira dòkter di kas, mi a studia medisina, geneeskunde, na Universidat di Nijmegen, e tempu ei Katholieke Universiteit Nijmegen, awor aki Sint Radboud Universiteit yama. I despues ku mi a bira basisarts, mi a bin traha un ratu asina na Aruba i mi a ripará ku riba e tereno di ban bisa huisartsgeneeskunde òf medisina familiar ta tin hopi kosnan leuk pa hasi ainda. Dus bo por ta un pionero den hopi kos. Dus e ora ei mi a traha un rato asina na Spoedeisende Hulp i mi a yuda un dòkter di kas na San Nicolas. I mi a bai bèk pa spesialisá pa dòkter di kas na Nijmegen tambe. I despues di e spesialisatsie mi a establesé mi mes aki na Aruba na Pos Chikito. I ya, e luna aki toevallig mi ta hasi 15 aña ku mi ku mi a bin bèk. I ya, dikon e interes den diabetes? Ya, diabetes ta un kondishon ku e ta toka bida di hopi hende i komo dòkter di kas bo ta wak ta hopi pashentenan ku ta ban bisa struggle tin biaha pa maneha e diabetes, pa na mi bisa e kos mas importante pa keda ku un bon kalidat di bida ku e diabetes. Anto esei ta algo ku ya tòg un dòkter di kas por nifiká hopi den dje, den e guiansa, den e tratamentu, den e, ban bisa, e parti holístiko ku mester pa wak e hende den su totalidat, pero tambe integrativo. Dus pa wak e hende den su ambiente, pero den e pais ku e ta biba tambe, i wak ban bisa tur e aspektonan ku por mehorá pa asina un hende tin un bon kalidat di bida bibando ku e diabetes. I ya, dikon mi a kis e malesa króniko aki pa pone atenshon riba dje, esei ta bin for di mi studi tambe, for di mi spesialisatie. So mi a traha den un praktijk na Hulanda, di e tempu ei professor Rutten ta yama, el a skibi basta buki tambe, pero e tabata un hoogleraar i despues professor na Utrecht. I a nifiká hopi pa e ban bisa e diabeteszorg den eerste lijn. Dus den e ban bisa e área di dòkternan di kas. Hopi interesante. Danki sigur pa kompartí i nos mester bisa danki tambe riba e dia aki ku ta Thanksgiving pa nos por tin e oportunidat pa siña di boso. Sin otro dama ku nos ku por sierto ta mi kolega tambe ku ta dietista di profeshon i ta kordinadora di Fundashon Diabetes Aruba. Bon bini Charlene, konta nos un poko di bo mes komo persona, hobbynan, interesnan, maske kisas nos por kòrda e kara di diferente kaminda. Yes, bon nochi, danki mesas ku Charlene Vis a bisa tambe danki pa e espasio pa laga nos bin kina awe nochi i papia un tiki mas di diabetes i e trabounan di fundashon. Korekto, mi ta dietista, toevallig mi tambe studia na Nijmegen, pero na Hogeschool van Arnhem en Nijmegen. I na dos mi a studia dus voeding en dietetiek i durante e studio eigenlijk hopi lihé mi a realisá ku mi gusta traha riba proyektonan mas ku eigenlijk e één op één consultonan. Dus asina na 2005 mi a bin bèk Aruba, pero na mes momento mi a kuminsá ku un masters online tambe den nutritional epidemiology and public health, dus eigenlijk pa bai mas den e voedingswetenschappennan, pero tòg ku e public health parti di e salud públiko. Promé mi a traha na riba mi mes, despues mi a kuminsá na IBISA, Instituto Biba Saludabel i Aktivo, unda mi tabata functionaris gezondheidsbevordering, dus den e parti di health promotion. I despues di un aña i mei eigenlijk esei a kaba i op gegeven moment Fundashon Diabetes Aruba a aserká mi pa traha huntu ku nan riba e proyekto di Prisma. Wel, mi ta kere nos elaborá riba esei mas lat. Djis aki. Anto, sí, komo projectcoördinator di e proyekto aki di Prisma. I esei ta eigenlijk un leefstijl interventie. Dus en bèrdat un intervenshon dirigí riba e parti di e estilo di bida. Pa asina en bèrdat duna e pashènt ku diabetes tipo dos tur e toolsnan pa asina e por manehá esaki mas mihó i tin un uiteindelijk un kalidat di bida mas haltu. Dus mi ta hopi leuk ku of mi ta hopi agradecido, awe ta Thanksgiving, na Fundashon Diabetes Aruba pa aserká mi pa esaki. Anto awo eigenlijk e trabounan a kuminsá breit uit unda mi ta hasiendo mas trabounan pa Fundashon Diabetes Aruba. Hopi hopi great. Danki pa duna nos e e splikashon amplio aki. Awo Fundashon Diabetes parse tin basta aña kaba ta eksistí. For di kuantu tempu nan a funda esaki i kiko ta e mishon i vishon pa futuro ku Fundashon Diabetes tin? Fundashon Diabetes ta a wòrdu fundá na aña 1975, dus e aña aki lo hasi 45 aña. 45 aña kaba. Sí, i meskos ku diabetes hopi kos a bamisa desaroyá den e konosimiento di diabetes, asina tambe e fundashon a groei mee ku e konosementu aki. I esei tambe ta hasi ku nos tin ku adaptá nos vishon i e mishon ku nos tin komo fundashon. Nos mishon ta eigenlijk pa ban bisa e pa konsientisá henter e komunidat di Aruba over di diabetes, empoderá hende tambe ku ta biba ku diabetes i nan famia kon pa manehá nan salud lo mihor posibel i mehorá e manera mi a bisa awor nan kalidat di bida. Dus ei ta nos mishon komo fundashon. I nos vishon ta e ora tambe ku nos ke pone mas promoshon i edukashon di diabetes ku ta integrativo i a base di evidensia sientífiko, ku kolaborashon di ban bisa amplio di un plataforma di partners, stakeholders riba e tereno di salud. Pasobra bo no por hasié komo un fundashon bo so. Ta hopi hende ta aktivo riba e tereno aki i ta bon pa nos yuda otro i vooral gericht riba empoderá hendenan ku kon pa nan prevení pero tambe kon pa kura i kuida nan diabetes i ku focus riba e hende su situashon individual. Pasobra biaha nos ta benader e diabetes komo grupo, pero no ta tur hende den e grupo ta meskos i tin mesun nesesidatnan. Kada pashènt ta sta ta uno, als het ware. No, hopi interesante, bunita pa sa kon ta basa eigenlijk den kual fundashon òf kiko fundeshi ta di e trabou di Fundashon Diabetes. Pero awe nos tin un influencer tambe nos mester introdusí banda di Fundashon Diabetes. Eldrick Boekhoudt e ta bon konosí na Aruba komo DJ Nuts Beats, pero tambe ménos fuera di ta un DJ e ta un producer tambe. I bon bini, welcome! Bon nochi, kon ta bai? Nos ta hopi bon, Eldrick. Nos a comprende cu e ta algo kisas menos conoci cu abo tambe ta un pashent diabetico. Sí, correcto. Awoki mi tin tres aña diagnostica y ya, mas tin biba cu ne y ya, mi lifestyle a cambia. Mester a adapta na e bida di ta un diabetico. Ya, nos ta bay papia un tiki mas ariba esaki mas den e programa. Nos ta hopi contento y agradecido cu bo ta cu nos awe nochi. Danki. Sigur tambe pa comparti cu nos, pasobra tin biaha ta dificil pa bo comparti un poco mas di e parti personal y sigur un condicion. Dus hopi danki pa esey na Eldrick. Pero informa y educa un comunidad no ta facil, e ta un tarea complica pa hendenan comprende y echt ta consciente. Pero en realidad diabetes, hende tin idea di dje, pero kico e ta encera? Con nos por defini diabetes? Kico tur e condicion aki ta encera en realidad? Wel ja, eigenlijk ora bo ta papia di diabetes, bo ta papia di sucu eleva. den e kurpa, den e sirkulashon di e kurpa. Tin algu ta bai wrong einan ku e kurpa no por regulá un nivel konstante den e sanger ku ta un nivel normal di e suku. Anto nos ta papia di diabetes ora ku e konsentrashon di e suku ta subi riba shete bai ariba. Anto i pa bo midiele, hopi biaha hendenan no ta sinti mes ku Nan no sa. ku e suku ta elevá, pasobra hopi biaha e kurpa ta adaptá un tiki na dje òf e síntomanan ta bin, osea, hopi sluimerend. Pero e suku ta bai kuminsá elevá den transkurso di e bida ora ku e kurpa no por usa insulina. Insulina ta un hormona ku ta regulá e entrada di e suku di mas chikitu ku e kurpa ta usa, e glukosa. E ta e insulina ta mane un yabi ku ta laga e suku drenta den e sélulas di tur órgano. Dus nos ta papia di diabetes ora ku e kurpa no por usa e insulina aki adekuadamente. Dus e ora e suku no por drenta e órganonan e ta kuminsá subi. Anto eri bo tin ku wak tambe kua tipo di diabetes. So nos ta papiando kinan di e tipo dos, e resistencia of e kurpa no por usa e insulina ke ta traha. I e tipo uno di diabetes ta un otro tipo di diabetes ku e kurpa no ta traha e insulina ki atòl mas. Dus por ta despues si ta necesario nos por papia di esaki tambe. Pero esei ta e diabetes, suku halto den circulacion y esei ta haci daño na e curpa. E ta un e ta un sentimiento fastioso pasobra algun hende sa ku mi mes ta bib'é tambe anto bo ta pensa esaki ta un parti ku bo no ta realisa kon importante e ta pa bo sa pero no ta hende grandi so ta haya diabetes sino mucha tambe anto ku mucha mi ta imaginá ku un djis e dòkter lo splika nos mas kompliká. Pero nos tin un storia ku nos ker laga boso mira di un mucha, ya, i e risikonan ora ku mucha por tin e diabetes. Nos ta bai wak e video pa un djis nos bolbe bek. It's a hidden disease, people just don't see it. It's, you see other kids with disabilities. You don't see the diabetes. The first needle I had to do in the hospital was horrific. I did it, I then left the room and cried because it's, it's not pleasant. The idea of, you know, deliberately hurting your child because you need to keep them alive, it's a hard thing to process and it's a hard thing to come to terms with. It is a life-threatening disease. You, you're actually treating a child with basically a, something that can kill them. You get the dose too high, you could actually kill your child. What's that number? 6.5. 6.5. Well done. That's really good, isn't it? Do we get a high five for that? Yeah. We should get a high five. All parents worry about their children, but if they've got diabetes, they've got something major additional to worry about. So they have to worry about their future, it's where they're going to get the complications. They have to worry about them every day about having a low blood glucose, where they might fall unconscious or have a seizure. So we've got 6 grams of carbs there and we've got 11 grams there, so you want to put 17 grams in, in the device. We test him before he has dinner, we test him again at 10 o'clock. Quite often I'm up at 1 o'clock testing him. At times it's another 4 o'clock test. My biggest fear basically is you go to bed at night time thinking, you know, when I get up in the morning, is he still going to be alive? Bueno, asina tambe nos por wak ku e por ta basta kompliká pa splika un chikitin kon ta bai om ku su propio kurpa den e forma di kuido, den nutrishon, tambe pakiko esaki por ta un diferensia ku su kurpa por tin den di kurpanan di otro muchanan. Awor dòkter a splika un tiki levemente ku tin diferente formanan di diabetes i i esei ta basta konosí ku tin tipo uno, tipo dos, pero tin tambe kiko diferensia entre e tiponan di diabetes i e ta hereditario? So mi a komprondé por nase kuné i tambe tin persona ku ta desaroy'é mas despues den bida. Sí, ya. Si nos papia di e diabetes tipo un, tin un komponente hereditario en bèrdat, pero nos ta wak mas i mas hoy en dia ku e diabetes tipo uno ta un kondishon ku ta bin di un fout den e sistema di defensa di e kurpa. Anto ora e sistema di defensa ta ban bisa ruim op un virus, di ban bisa un buikgriep of un gewone verkoudheid. E ta ruim op e virus, pero e ta ruim op mas ku e virus. E ta ruim op e lugá den e pankreas unda ku e insulina ta wòrdu produsí. Anto ora e ruim op e eilandjes di Langerhans, e islanan di Langerhans aki, no ta wòrdu ningun insulina mas produsí. Dus e síntomanan ku e muchanan ki ta nan ta bai desaroyá den por ta un par di dia, un par di siman, ta devastador. Pasobra e mucha ta bira hopi malu, e suku ta sigui subi, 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 pasa 20 bai. I e mucha ta bai urina hopi pa saka e suku, e tin ku bebe hopi pasobra e ta e ta rak uitgedroogd, dehidratá, e ta bai over riba vetverbranding, e ta verzuur. I uiteindelijk e mucha ta asina malu ku bo tin ku admitié na hospital pa hidrat'é i despues ya naturalmente e diagnose ta bira duidelijk i e ora ei mester kuinsa ku un insuline terapie ku ta bai via akinan na Aruba anto ku ku insuline pennen. E ta parse manera algo ku ta pasa na un manera plotseling i algo ku ta asina inesperá. Mi por imaginá mi ku Eldrick tambe por haya su mes den e storia ei ku bo ta bisa par di aña pasá bo a haya bo diagnose. E tabata algo inesperá pa bo. Kiko ta e kambionan ku bo bo a enkontrá bo sa den bo bida despues bo diagnose? Sí, manera e dòkter a splika, toevallig mi no tabata na Aruba, mi a bai pa Hulanda, anto mi ta keda bebe líkido, mi ta keda haya, keda bai haya, bai baña, bai urina, anto mi mes a ripará ku e no ta normal, anto ora mi bin Aruba, e nèt di biaha mi a bai pa bai tèst, Anto mi a splika e dòkter, el a bisa, Laga nos hasi un tèst di bo suku. Ora nan a hañ'é, ora nan a hasi tèst, e suku tabata sky high, anto dòkter a bisa mi, Ey, bo tin hopi suerte, pero iban para mi dilanti, pasobra e tabata asina haltu ku el a bisa mi, No, meneer, bo tin ku bai, nos tin ku ta kier bin di biaha. Bai ten i ora Julio Francisco kuminsá splika mi kiko ta pasobra ta tabata nobo ku mi. Yama mi pa bin tambe ei pasobra ta algo ku ya mi nunka make mei nobo pa mi dus e nan bo ta especialista e ora ta splika mi kiko mester hasi kiko ta bai pasa ki kambionan ku bo mester bin ku den bo bida personal kiko bo tin ku hasi pa tene I i el a afecta bo trabou pasobra nos sa bo ta biba awor akinan obviamente e trabou ta manera op een laag pitje pero ora ta papia di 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 tarde anochi esaki bo mester hasi echt change nan den den bo personal life. Sí, sí, ma hasi basta cambio di mi ta cosnan cu mi ta bebe, di cosnan cu mi ta come, mi ta workout mas cu prome, kico mi ta come, tur cos ta, bo tin cu tin un bista riba tur cos cu ta hasi pa no afecta bo suiker halto. Wow, e ta zona manera e ta un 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 responsabilidad basta grandi cu ta domina eigenlijk bo bo lifestyle op gegeven moment, right? Nos ta bay sigui papia, pero danki pa comparti asina abiertamente cu nos, Eldrick. Dina. Bonito ta, bonito ta cu Eldrick a menciona e parti di lifestyle, pasobra nos kier bay den esey un momento di un persona cu por cierto e tambe tin diabetes y e ta presidente actual di International Diabetes Federation, Professor Andrew Bolton, y e ta papia di con ta asina importante pa concientisa tocante di lifestyle, comemento y tur e cosnan e importante cu nos tin cu tene na cuenta ora di diabetes. Nos ta bay pa e video, nos ta bolbe bek. We're facing a global pandemic of diabetes, especially type 2, which is potentially preventable in many cases, but sadly, half the people that have it probably don't know they have it. We know there are high risk groups who are at greater risk of diabetes, so I think selective screening of high risk groups may well be effective. If we catch people early in the, if you like, the pre-diabetes phase, there's so much we can do. Diet, a sensible diet, and exercise. You don't have to flog yourself in the gym. You can just do 45 minutes walking a day. There has been a huge step forward in uh, technology using insulin infusion devices and also continuous glucose monitoring. And these can just be sitting on the arm. And at any time, you can just put your phone there and you can get your blood glucose reading. And this stops the regular finger pricking, which is day in, day out, quite a burden. So we're focusing this year on the role and the importance of the diabetes specialist nurse and midwife. Our nurses in my hospital can prescribe insulin and, and all hypoglycemic agents. So the nurse is pivotal in the team. If you ask me who was the most important in the team, I would probably say the nurse and the patient. Esei ta pa boso mira ku en realidat manera ku nos invitadonan a menshoná kaba tin un kambio den bo bida i nos influencer tambe a menshoná esaki pasobra si nos no tene na kuenta e partinan difísil aki di kuida i mantené por tin konsekuensia òf komplikashon. I esaki ta lokual nos ke laga boso wak den un siguiente video unda ku un persona ku a lucha hopi den su bida i ainda ta lucha i traha hopi duru pa su salud ta konta su eksperensia den e área aki di e komplikashonnan. Nos ta bai p'e. Mi a kuminsá haya komplikashonnan ku mi diesnuebe aña ku mi a haya e neuropatie problemen. Ku bintitres aña mi a kuminsá haya problema ku bista, ku mi a bira un banda siego. Ku bintikuater aña mi a bira kompletamente siego. Ku, oh my God, bintiseis, bintishete? Enfin, na dos mil dieseis mi a kuminsá dialisá. Ku mi trinta aña mi a haña un kidney transplant i awoki mi ta bibita koliando. Mi teenager years with diabetes, ok. Well, mi a wòrdu hebully i den sentidonan hopi weird. Pasobra e no ta like tentamento, pero mi shame. Dus e ta contagious, e ta contagioso. Pakiko bo ta tuma esei? Dikon bo no por hasi kos normal of bo biba kos normal, kome normal, whatever. Anto esei ta un parti ku a trese hopi shame den mi teenage years ku ya leid mi eigenlijk na ku hopi komplikashon despues di hopi tempu of ya in my early twenties till my thirties. So E shame, e parti di shame, anto e bullying a leid mi na shame ku mi no ta, sa bergwensa pa ku mi no kere bisa hende ku mi ta diabetiko. Anto mi ta kuminsá kome normal i mi no tuma mi insulina, mi no ta check mi suku and you know the rest. Suku halto, onregel, onregelmatige diabetes en zo. Wow, asina nos por wak no solamente e efecto físico, pero tambe e efecto emocional of e efecto social cu e, e, e condicion, sorry, mi no quer llamarle un maleza, ma un condicion uh, aki por causa. Um, pero tambe tin kiko consecuencianan médico ta di diabetes y tambe cual ta posible consecuencianan. Ja, eigenlijk Tur e daño ku ta bin ta di e glucose, e suku haltu den e den e arterianan di e kurpa. Nos tin nos tin kambionan ku bo ta wak den e arteria grandinan, esei ta e arterianan ku ta bai pa ban bisa e serebro, pa e kurason. Nos ta yama e kondishon ei un makroangiopati. I tambe bo ta wak den arterianan mas chikito ku ta bai pa e rion, òf e arterianan ku ta forma e filter di e rion, i e arterianan ku ta chikitonan ku ta den e retina, e netvlies di e wowo. Dus un suku haltu ta kousa inflamashon paden di e arterianan i e ta kousa aterosklerose. Dus ku e arterianan aki ta kuminsá sera poko poko i na e momento ku e daño ta asina grandi i e arteria sera, e ora e no tin bon sirkulashon den e órganonan aki. Tur e komplikashonnan ta bin manera ku Alexandra a bisa. El a haña daño na su wowo. Sí. Pero tin un otro daño tambe ku nos ta wak ta e daño na e nervionan di nan bisa di e pia, di e brasa. Nos yama nan esei e nervionan di e nervionan periferiko. Nan tambe ta inflamá i nan tambe nan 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 funshon ta bai atras. Dus bo ta haña un kambio den e sensibilidat. Di e ban bisa e e man ku e pia, pero tambe di órganonan. Tin diferente tipo di neuropatia. Wow. I eigenlijk e suku haltu ta duna daño den henter e kurpa, tambe na bo jointsnan. Bo ta haña mas problema di joints. I asina bo tin hopi kos bo por menshoná. Sí, e ta parse manera ku uno bo por papia ku e ta e ta afektá bo bloedsomloop, e por e ora ei yega na kualkier parti di nos di nos anatomia. Dus e e ta e ta interesante pa mi pensa pasobra nos ta nos tin e e e idea of konsepto, por ta e ta robes, dòkter por yuda mi den esei, ku e e porsentahe di diabétiko na Aruba ta un ta haltu, ta hopi haltu i i tin tambe hopi porsentahe haltu di amputashon a kousa di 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 diabetes. Sí, ya, eigenlijk nos sa ku ya sigur un 8% di nos poblashon ta diabétiko ta usa remedi pa regulá suku haltu. Nos sa esei di di e getalenan di AZV. Ja. Pero nos sa tambe ku di dos hende ku ta diabétiko, un tin e diagnose. Dus eigenlijk ta premira ku e ta mas den e rang, Dus rang mi mas ta o menos kalkulá ku e real, 6% maybe? 6 kisas. Sí, mi ta kere tòg nos tin papia di 5%. Oké. Sí, IDF ta geef aan inderdaad ku nan ta kalkulá na 5%. Sí. I esei ta E ta, e ta, e ta relatief, obviamente, pero e cifra ta halto. E ta algo cu nos mester ta alarmá p'ele como sociedad, como comunidad? Sigur cu si, paso ban bisa e e diabetes mal controla, paso esei nos ta wak hopi si. Tin hende, nos tin echt succesverhalen, dus no interpreta mi malo, y mi ta hopi proud di nos hendenan cu tin, cu ta diabetico y ta echt haci nan best hunto cu e nurse practitioners manera ku a wòrdu menshoná ku nan ta hopi importante den e team di ban bisa kon pa trata e diabetes. Pero mi ta wak si ku tin hopi hende ainda ku tin moeite, nan tin problema pa pa ban bisa adaptá nan estilo di bida, tuma nan remedi ku tin pa nan tin un bon compliance. Anto, dus e ora ei bo ta bai keda alarmá, of bo ta bira alarmá, pasobra ku nos ta wak ku e komplikashonnan, vooral e komplikashonnan kardiobaskular, nos tin hopi hende ku malesa kardiobaskular aki na Aruba, i e kondishon tambe di nefropatia, dus e daño na e rion, ku hendenan a lo largo, nos ta bisa, nan ta bai, nan tin ku dialisá pasobra e rion no ta sirbi mas. Esei ta algo hopi preocupante, pasobra nos no tin suficiente lugar mas di dialisa. Casi nos ta e papia di wachttijden. Y bo tin cu pensa tambe, nos tawa hopi como dokter e calidad di bida, pero nos tin cu, nos tin cu wak tambe e resources cu nos tin, e placa cu nos tin pa e tratamentonan. Pasobra un dialisa pashent ta kosta ongeveer por ta 150.000 florin pa aña. Ja, ja, esei ta un preshon basta halto ariba nos sistema médiko, pero tambe mi kier men komo komunidat e ta e ta algo ku mester nos tin biaha nos nos ta djis biba bai, anto nos no ta pone atenshon òf tene na kuenta kiko e efekto por ta ariba nos kurpa i a lo largo no djis bo kurpa pero bo bida, bo bida diario. Pasobra nos ta wak ora ku nos ta wak e pashèntnan ku esaki ta un desishon konstante dia aden i dia afó nan ta bezig ku esaki pa nan por mantené nan kalidat di bida. Si mi mag agregá riba e sifranan, si nos wak e sifranan ku nos di esnan ku tin diabetes aktual, pero si nos pensa riba diabetes tipo dos, nos mester wak tambe e sifranan di e faktornan di riesgo. Dus si nos pensa riba obesidat i sobrepeso, unda ku kasi 80% di nos poblashon ta sobrepeso òf obeso, eri bo por imaginá bo tambe ku aki un par di aña algun di esakinan tambe lo por bira diabétiko, diabétiko tipo dos eri. Dus eri no solamente e ta e sifra aktual, pero tambe e kresementu di e sifra aki. Ja, un proyekshon. Sigur preokupante i sobre todo tambe ora ku bo ta pensa ku hende no sa òf nan sa pero nan no ta kuidando na e momento einan i den nan kondishon ya ku e por keda desaroyá i desaroyá otro komplikashon dor di diabetes. Anto mi ta pensa no no tene bèrgwensa pa atmití e kondishon i pa kuid'é. Anto p'esei nos kier mustra bos un otro video di Alexandra ku ta konta e parti aki ku el a pasa den dje den su bida. Mi struggles como teenager tabata ta cu mi mester a fingi eigenlijk un persona cu mi no tabata, cu hendenan no ta acepta facil cu mi ta diabetico y mi ta come otro. Un por ehemplo, mi no ta bebe un Coca-Cola eigenlijk, pero door cu nan ta bebe Coca-Cola y bo tin cu join pasobra ya, si no bo ta weird. Esey ta un di e struggle di mas grandi. Despues di tempo toch mi real friends a bin acepta who I am, pero ya mi ta daña caba. No, ta Coca-Cola, Coca-Cola nos ta bebe. Ah, no, nos ta tuma insulina pasobra living la vida loca. Dus esey ta e struggle di mas grandi di mi teenager. Dus e acceptance di otronan manera cu ya mi ta eigenlijk como un persona diabetico. Esey ta un e partinan dificil, no, emocional y bo ta ripara cu despues di aña ainda bo ta recorda cu un smak amargo, pero pa un poco mas e bandanan manera Dòkter Vesa menciona, historianan di exito, e partinan mas positivo, unda cu nos tin un ehempel tambe cu ta señor Fernando de Graaf, ta haci su deporte, ta cuida su salud y bo ta ripara e tin forsa pa e sigui haci su deporte, admirabel si, pasobra no tur hende por haci esey. E ta un persona cu a lucha pa mantene su salud bon y haci su deporte. Dòkter Ves kisas por comparti cu nos experiencia di tempo di Ronde van Aruba. El a, el a core e maraton mi ta comprende. Sí, no, Fernando sigur ta un succesverhaal. Paso nos sa cu e lifestyle ta hopi importante pa como tratamento di diabetes. Tambe pa prevení diabetes, pero komo tratamentu tambe nos ta hopi biaha ora bo ta hasi Ehersisio. ehersisio, bo ta hasi sport, ku bo kurpa ta usa insulina hopi mihor. I nos sa ku diabetes tipo dos ta un problema di uso di insulina, e kurpa no por us'é bon, pero ora bo ta bai hasi sport, e resistensia aki ta baha. Dus esei ta hopi importante. Hopi interesante. I Fernando ta e living example. Example ku komo un hende ku tin diabetes bo por hasi un top sport asina. Ami tin admirashon pa esei. I ya ademas di ku e ta hasi un un esfuerso asina grandi pa su bida e ta un ehemplo pa otronan tambe. I el a benader nos tambe komo fundashon pa bisa pa e ke mustra tambe e komunidat ku esaki por. Si, hopi nice. E kier ta als het ware hunto ku Norianda boso dos ta bon spokespersons pa asina por duna e bon ehèmpel den kiko ta biba un bida ku diabetes, pero tambe mantené bo kalidat di bida i ku e no ta een of andere sentensia di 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 shackles of algo asina, djis ku e mester ta kon mas konsiente. Manera bo ta wak ainda living la vida loca. Tin otro forma. Sí. Sí, i hopi hende tin miedu, nan ta pensa ku nan no por. Pero nos ke bisa ku sí por. No, i sigur, i no ta solamente pa e sentimiento, pero pa eduká i buska informashon. I e Fundashon Diabetes Aruba sigur tabata tin proyektonan, anto mi ta mira Sharlene pasobra mi sa behind the scenes hopi trabou tokante eduká bo mes. Kiko e proyekto aki enserá òf aktividat den e luna aki? Sí, ku World Diabetes Day unda ku e tema tabata e praktijkondersteunersnan, e nurse practitioners i e otro verpleegkundigenan tambe. Mi ta kere mi usa tur idioma awor aki. No ta problema. Kon importante nan ta den e ròl di e, ya, e e ful tratamentu di diabetes. Diabetes tipo uno i diabetes tipo dos. So nos tin e diabetes verpleegkundigenan tambe. Pero en general importante ta kon abo komo profesional di salud por yuda eigenlijk e pashènt ku diabetes mas mihó. Unda ku Sharlene Dòkter Vis a elaborá riba dje kaba, ku bo tin ku wak eigenlijk kada persona riba su mes i no hopi bia nos nos tin nos richtlijnennan i nos nos ta mantené nos mes na esaki kual ta hopi importante tambe, pero kada persona su estilo di bida, su su faktornan den su bida por ta diferente. Anto e Federashon Internashonal di Diabetes ta ofresé e kurso di The Role of Diabetes Educator Completamente gratis te cu fin di aña aki y eigenlijk como pa e actividad di World Diabetes Day, Fundacion Diabetes Aruba kier eigenlijk stimula cada profesional di salud na Aruba pa participa na e curso aki door cu e ta completamente gratis y bo ta siña algo. E ta un ora so cu bo mester sinta tras di e computer. Anto ora nan entregá nan na final nan ta haña un sertifikado i e sertifikado aki nan por manda pa Fundashon Diabetes Aruba djis pa mustra nos ku nan a vòlg e kurso i asina nan por partisipá pa gana premionan leuk tambe ku ta den e mesun. cuadro di, di un estilo di bida saludabel, entre otro gift certificates pa Mario Sport Shop of One Happy Bowl of Purely Green. Dus sí. Cosnan saludabel toch? Y pa asina stimula e, e profesional di salud pa sí, tiki mas conocimiento, pasa con nan por yuda e pashent net un tiki mas miho. Net un tiki Sigur mas hopi great personalisa. tambe ora ku bo ta wak ku nan ta haya algo bek pa e esfuerso pasobra nos sa vooral den e temporada di covid nos sa ku tur hende den zorg, den gezondheidszorg ta bou di un preshon enorme. Dus nice tambe e ora ei nan ta inverti pero nan por haya leuk kosnan bek tambe. Esei nos ta haya hopi hopi leuk ora ku nos ta papia di nos verzorgings. Nos sa nos team di zorg nos kier duna nan un tiki extra aprecio mas ku nos por. Durante e luna aki nos sa ku boso ta tin un otro proyekto ku ta mustra nos kon bo ta manehá, ku ta un aktividat solamente pa diabétiko. Sharlene, promé ku nos bai ku esei, Eldrick, nos ta mes mesora ku nos ta bai pa algu ku ta solamente pa persona ku tin diabetes. Abo kiko kiko ta e changesnan covid lo a afektá anything ku ora ku bo ta manera pandemic en en e e diagnose di diabetes, esaki a afektá algu pa bo? Wel sí, paso como diabetes bo ta cay den grupo vulnerabel. Toevallig mi a haya COVID na eind augustus, begin september. Oh my gosh, Pero sorry to hear. no hay e hopi bisa. Y ya, ma mi extra zorg. Mi mi ta ta bebe vitamina, mi ta ta mi systeem ta mas fuerte ku normal. Dus mi, bo sa, mi mi sa diabetes, mi di nan, mi prepara mi kurpa mas mihó posibel ku in case mi haye, bo sa, mi haye fuerte òf mi kurpa lo por kombatí e covid. I danki Dios mi a recupera full full bien. Ma pasa dos dia malo, mi tata basta basta. Bon, nos ta contento di tende cu bo a prepara bo mes, conociendo bo sa zelfkennis, sa cu bo por ta vulnerabel na djele, pero tambe cu bo a surpas'é, super'é, nos ta contento di tende esey. Bayendo un tiki bek na Charlene, e proyecto mustra nos con bo ta maneha. Con esaki a bay? Sí, esei ta bayendo ainda. Te ku fin di e luna aki, eigenlijk e ta pa esnan ku tin diabetes, pero mi ta koregí bo un rato, e ta pa esnan ku no tin diabetes tambe. Pasobra lokual nos kier ta pa Eigenlijk komunidat mustra nos kon nan ta manehá nan diabetes aktualmente, por ta diabetes tipo un, por ta diabetes tipo dos, pero tambe manehá bo riesgo pa haña diabetes. Anto ku manehá, nos ta pensa riba e maneho propio i ora nos ta papia hopi over di e estilo di bida, foral e alimentashon saludabel, aktividat físiko, pero tambe nos nos estado mental, kon nos ta sinti, ya, tambe tin un efekto riba esaki. E uso di alcohol of limita of evita di huma. Ja. Pero banda di esei tambe un persona ku ta diabétiko por mustra nos ku nan ta hasi uso di nan medikamentonan of ku nan ta check nan suku. Tur esaki eigenlijk nos ke wak. Pasobra e idea di e kampaña aki ta tambe pa asina otronan tambe por wak. Partisipá. Ja. Pa asina siña di otro tambe i wak en bèrdat van e ta posibel. Ja? Ja, mi ta imagina mi ku un proyekto asina tambe ta pone e personanan ku ta diabétiko a sinti nan un tiki ménos isolá tambe den e manehamentu di e e ta ofre un manera covid safe di ofresé sosten na otro den e den e e kondishon. Eigenlijk mi ke bula mesora pa e programa ku Fundashon Diabetes tin ku ta Prisma Unda ku e nan nos ripará en bèrdat e ta un un kurso eigenlijk pa esnan ku tin diabetes tipo dos. I nos ripará na momento ku nos sinta na mesa ku otro, trouwens promé ku covid, nos ta ripará kon kuantu nan a ya enjoy di ta na mesa ku otro personanan ku ta eksperensiá mesun kos ku nan. Por ta un tiki ménos, por ta un tiki mas, pero en bèrdat e bonding i tambe komprondé di otro i siña di otro tambe. Dus eigentlik esaki nos kier a kre'é virtual. I ku esaki, pasobra bo tin algun dia mas ainda, por upload un potrèt dus riba Facebook i bo ta usa e hashtag manehandodiabetes I bo por tag Fundacion Diabetes Aruba, anto ora bo tambe ta participa pa gana e mesun premionan cu esun di Educa Bo Mes y Gana. Dus probecha. Perfecto. Net is net zo kier punto mi tin chance ainda pa manda e videonan of pa post. Mi ta bisa participa sigur, pero ya cu Shalina menciona Presma cu nos a awor introduci na dje cu e ta bon pa e sosten y educacion. Si un persona cu a duna su testimonio di esaki y cu a bibe su mes. Esey ta Fernando de Graaf un biaha mas cu a participa pa educa su mes mas. Nos ta bay scucha su testimonio y con el a experiencia Presma. A Prisma isa via e informacion a scucha na radio en e flyers nan cu ta tin en dus a bishita dokter di cas tambe pa informa mi di dje en a pensa pa bay Prisma en wak si mi por siña algo mas cu por yuda mi. Bo ta keda hopi surprise kon bo ta siñando mas kosnan. So behalve ku nos sa kaba e ta un stilo di bida pero e parti ku ta haña di nutrishon, ki pa kome, kon ki ta andando, e remedinan ki nan nifiká pa bo e ta wòrdu informá kon bo movishon ta pa bo tambe. I ya e interakshon ku E otro participantenan tambe tambe ta leuk pasobra bo ta intercambiá informatie en experiencianan tambe cu otro. Dus e professionalnan cu ta duna eleu ta sublime. Dus ta kere tur bo contestanan ta worde contestá. Pa biba mihó, bira mas saludabel i manehá mas fásil e diabetes. Dus bo sa ki bo tin ku hasi, kome, kon bo ta hasi uso di e juiste karbohidratonan ta bisa, ku sa e diferenshanan di esei. E ta parti ku bo siña kinan ku ta hasi mas fásil pa bo por sigui kontrolá bo diabetes. E informashon ku keda bai serka dòkter pa hasi bo kòntròlsnan en pakiko bo tin ku hasi esei pa hasi e aktuashonnan ku bo mester. Mi por bisa Prisma ta un programa ku mi ta kompleto. Esta bonito scucha experiencia di hende cu ta biba esaki y sinti cu nan ta haciendo algo bon pa nan mes y motiva otro tambe, pero mi sa cu sigur Shalin ta tin mas informacion tocante di Prisma, so ta un proyecto recien, dus pa boso sa un poco mas di dje. Sí, na 2019, na september, nos a cuminsa cu algun di e cursonan. Eigenlijk nos a sigui te cu maart, door cu ja, COVID, dus el a haci un tiki mas dificil, mirando tambe cu ta Ja, pashèntnan den hoog risico groep, dus nos ta hopi kouteloso pa ja, minimalisá e riesgo aki. I aktualmente nos ta bezig ta evaluá tur e opshonnan pa posibelmente hasiel online. Pero manera nos asina leu, nos lo laga komunidat sa esaki, ku nos lo start bèk ku Prisma. Perfect. Nos ta duidelijk ku awor aki nan tur kos ta bayendo netjes den covid safe manieren si. Bueno, no tin presma, pero sí por participá den campañanan que men no lubida, pero promé cu nos um, cuminsa bai laga boso, paso tempo ta bula bai hopi lihé, anto cu tanto informacion importante, um, nos kier a mustra boso un mensahe cu Alexandra tin pa mi, pa esun cu tin diabetes y pa esunnan cu no tin diabetes tambe. Mi aspirashonnan pa futuro ta pa mi kaba skol na mei binti binti uno, asta ku mi komplikashonnan ku mi tin pa mi kabel anto pa mi por tin un trabou, pa mi por sigui progresá den mi bida. Mi hay chèns di studia, mi sigui studia tòg, aunke mi tin tur rekònan aki, pero mi sigui studia tòg. I mi mensahe pa tur persona ta nada no ta imposibel pa esnan ku ta kere. I semper esei ta mi mensahe pa tur hende. Si bo ta kere den algo, keda kere den dje i tin speransa keda e pasa. Pasobra eifonan tin hopi no ta kere den esei. E tanten ku abo kere, e ta bai pasa. Ku su tempu, ku pasenshi, ku pashon, e ta pasa. Asina tambe danki na Alexandra pa e palabranan di motivacion sigur pa cualkier persona cu por ta pasando, ta dealing, manehando e diabetes diariamente, pero tambe pa cualkier persona e ta e ta palabranan cu pa cualkier persona pasando den algo dificil, right? Sigur. Cual nos tur por ta pasando den algo dificil na cualkier momento. Manera semper nos ta yegando na final manera Norian a bisa, Pero manera semper nos tin un twist na final di e programa, un conseho, un tip. Awe nos ta bai experiencia algo kisas cu hende no ta haya mucho placentero, ta envolve hangua, ta e vingerprik, conoci tambe pa esnan cu tin sucu, lo mester haci esaki pa nan por check e nivel di sucu den nan sanger. Awe Dòkter Ves ta bai hasi e vingerprik ku algun di nos den studio. Ami ta pone mi mes komo tributo, ya ku Norian ta hopi kustumbrá kaba elke dag. I nos ta wak nos tin tambe un otro un otro taker pa hasi un vingerprik akinan. Dus dòkter Dòkter Ves splika nos kon nos ta hasi e vingerprik. Esaki ta basta normal pa e persona ku tin diabetes kaba, tòg? Sí, ja, eigenlijk e bedoeling di midi di monitor bo suku, e self-monitoring, e ta sobre todo pa e hendenan ku tin e diabetes tipo un. Pasobra e hende ku tin diabetes tipo un ta spuit insuline un par di biaha pa dia. Nan ta, i pa bo spuit e insuline bo mester sa bo, bo mester controla bo nivel di suku. Pasobra bo no kier pa e hende tin, ban bisa, haña un hypo of e of pa juist e tin e suku muchu halto i ta spuit muchu tiki insuline. Dus e hende ku tin diabetes tipo un tin sigur e aparato aki na kas i AZV ta kubrie tambe pa e persona ku ta ku tin diabetes tipo un. E persona ku tin diabetes tipo dos No tin e aparato aki pasobra no ta e bedoeling ku bo ta bai midi konstantemente. Nan problema di diabetes ta otro, tin mas di haber ku e resistensia pa insulina. I loke nan ta kome no tin un no tin un konsekuensia òf un efèkt dirèkt riba e glukosa di al momento. Nan tin ku chèk e HbA1c eigenlijk kada tres luna. Oké. I awor nos ta bai prek nos dedo i nos ta bai haya sa eksaktamente kiko ora ku chèk e sanger di nos? Sí, dus awor aki nos chèk ta met name pa mi mustra kon e ta. Sí. Oké, ami ta pasa seka. M'a wak den e video awor ku e manera prek nèt meimei riba e dede. Esei nos ker sa tambe. Wel, esei ta hopi doloroso. Oké. Dus no ta e bedoeling pa bo prek net kinan, pasobra einan tin hopi nerve endings. Oké. E ta eigenlijk mas pa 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 fula, pa e tact. Ja. Anto no ta e bedoeling pa prek einan, nos ta prek na e zijkant. Oké. Anto promé ku bo prek, bo tin ku laba bo man. Sigur si bo a kome un pan ku jam òf Algu ku suku. Òf bo a mishi ku algu ku tin suku òf bo a usa e hand sanitizer na gran kantidat. E por influensiá e resultado. I si e tin alkohòl riba riba e man esei si ta oké? Eigenlijk e no. Mihor e si bo a usa e alkohòl Of bo bo no a laba bo man bon, bo ta kita e promé druppel, anto bo ta usa e di dos druppel e ora. Oké. Ah, Sí. oké. Pero e mihó kos ta pa bo, Duidelijk. si bo ke diagnostiká diabetes, e vingerprikkie no ta e bedoeling pa diagnostiká. Oké, oké. Esei ta bai No. via veneus, no Oké. kapilario. Oké. Esei mester pasa na laboratorio. Sí. Riba dos diferente meinta na yuna. Hopi hopi importante pa nos tambe bisa esei, informá kompletamente ora loke nos ta bai hasi. Loke nos ta bai hasi ta midi e nivel di suku, no buska diagnose si nos tin suku òf no. Esei no por awor aki. E ta mas pa na bo indikashon awor aki, souiso awor ki ta nochi, tur hende por ta kome nan Thanksgiving lunch òf brunch. Nos ta bai wak, nos ta bai wak. Pero I said Ami, ami ta, Ami ta mi ta, mi ta sostené, go ahead. si mester yuda ku algo. Dus, Wanta su man. ja, loke E otro lo man. ta, Ta hasi ta e, ta e importante vingerprikdans. pa bo sinta un kaminda trankilo. Ah, Sinta bo. sinta. Otro Ok. voluntario, ok. Ke men Nos ta, nos ta sinta, mi ta sinta numa. E ora ami yama Noel. Sí, mi tin kinan e aparato. Noel, nan ke, nan, nan a pidi pa, nan a pidi pa abo bin sinta, Noel. Sí. Ami ta mucho riba camera cabo. Esaki ta nos director Noel. Por nos ta wak. Danki pa tur loke Noel ta hasi pa nos. Sí. Ta stima Thanksgiving Noel. Dus tin algun voorbereidingen y mi ta cana cu. Ta yuda Dòkter Vis un rato. Sí, esaki ta mi werktafeltje. Wa e e e prek aki ta un prek hopi chikito. Kasi bo no ta bai sinti el, sigur no ku e aparato aki. Bo laba bo man? Sí, El a purba, el a Dus purba. e ora nos nos ta bai nos tin ku nos tin ku usa e tweede druppel. Importante pa no pone bo dede riba e E parti unda e suku ta bai drenta. E mes ta sende. Ta un proceso completo. Si. Dus nos ta hinca e hangula, e ta hopi chikito. Cuanto biaha mas o menos nos ta pone, ablief? Pa dia esaki ta sosode pa un hende cu ta controla? Djis pa nos nos audiencia tin un idea. Ba mi su hende cu tin diabetes tipo uno, cu ta usa tres bes pa dia un kortwerkende insuline y un bes pa dia un langwerkende, e tin cu midi, ban bisa. Cuater por lo menos. Cuater por lo menos, dus ami ta bisa prome cu cada Cuminda. Cada cuminda. Pa bo sa e ora si ta veilig pa pone e aantal insuline cu bo ta suppose di pone. Dus mi no tin un tissue, mi tin si den mi tas. E detayesnan cu nos ta, nos producer ta yuda nos cu nos tissue pa nos mantene tur cos limpi. Dus mi ta, mi ta wak bo man ta limpi. Nos ta bai prek na e zijkant. Esaki ta, e dedo aki ta mas largo, dus e ta mas handig. Dus bo ta pone aki nan. Mi ta wak nos, nos Noel ta un tiki nervioso. Anto eri. Ate nos tissue se yega. Nos wak. Si? Masha danki. Ora pa mi koi e tweede druppel. Ok. E ta bai bien awor, mi ta hasi na e zijkant. Casi bo no ta sintié. Importante ta pa bo no stuwe hopi, no? Dus e mester, e druppel mester sali basta di su mes. Anto un druppel chikito asina aki ta suficiente. Dus ya ta suficiente caba. Mi a hasié ku eerste druppel so pa bisa mi ku bo dede ta basta. That's a perfect number. Ja, 5.5 ta netjes. E number perfecto. I sigur un suku no na yuna, e ta bunita. 5.5? Si. E aplauso pa Noel. E, e prek ta asina chikitu ku bo ta wak ku e no ta nin bloed na, no? No, nada. Ok. Ok. Super. Cool. Ok, dus Thank you, awor nos tin Noel. ku sigur benta esakinan afó. Si, mi tin um, un containertje pa esei. Si, nos ta bai um, Dus. laga nos um, behind the scenes make sure ku e ta wordo disposed. Si, mi ta mi tin e den mi dokter's taskinan. Dus ta ok. Anto, Ok. si dokter Ves por kompañá nos un rato ainda. Si, sigur ku si. Pasobra ku um, Nos ta bai dispidi. Lamentably, anto mi co-host a bai laga mi. Mi mag bini bek awor? Si, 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 bin bek. Masha danki sigur pa e, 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 e demonstracion di kiko un persona cu diabetes ta experiencia. Danki na Dr. Ves. Danki na Charlene. Por cierto, tur dos se llama Charlene, dus per se Dr. Ves, Charlene. Nos ta purba eh, mantene duidelijk. Y danki na Eldrick, hopi danki pa comparti cu nos. Um, Un último zwaaitje pa tur hende ku um, danki pa ta ku nos. Danki Sí. Aysel pa ta acompañá mi un biaha mas den e programa. Of course, un, un programa. No, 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 no. Mi a scapa, pero mi no tin ni un soort di miedo. After, mi ta, no, mi no sta bij live un djis aki na, no? Anto boso nan por wak ku mi tambe ta bai un prek. Eldrick, danki pa ta asina open pa comparti ku nos. Sigur e tabata hopi nice. Bo, bo honestidad, gewoon franco bo a comparti Charlene, Dòkter Ves, sigur ta mas ku un plaser pa boso ta ku nos den studio. I Nurian, danki pa duna nos e chèns di kompartí un tiki di algu ku abo tambe ta asina apashoná di di kompartí ku nos komunidat. Sigur kòrda ku nos ta bèk otro siman, djamars. Djamars. Pasa un dushi anochi, te despues.